Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen chu loupina chang hen lang. Pakai phai. Phat jousen Pakai phatna changa, tunia ahinna thupha ho seidoh thei le ngaikhom thei dinga i um jal uvin, amasapen in eingailu pau, thisana thim eichan pau, i Pau Pathen chu loupina vahchoina chana jouse chang hen lang. Tuni hin Pathen thu ahin sei ding tampi um jongle, kalungthima kilang jing khat, i gamsung uva adeh in kisei le ei Churachandpur gamkai sunga dinga kalungthim tah a kanei pohnat jing, pate tamtah hon, pate mopo ihina, insunga dinga lengpa ihina ho hi donse louva i koi khah jiu hi kapuna in. Hijeh chun tunin jong hiche toh kisai chun pate ho mopohna lampang hi kisei le ti hi kahin gongin, hiche thu ngai dinga hung khom mipi ho jouse jong nabonchauvin Jesu minin ngailutna salam kahin peuvin ahi. Pathen chu loupina chang hen lang. Bible jong i ve in, vannoi kiloikhomna ho jong i ve in ahile, pate kiti hi ichan a loupi a, chule mopohna hi ichan a nei a, chule pate hi ichan a mantam ham. Chule pate jeh a hi gamsung ichan a bit thei a, ahilouva le gamsung ichan a sapset chang thei a, insung le i khosung le i ji i cha kikah jenga jong hi Pakai phattheibohna hi iti le i puilut uva, iti le i doudal jiu ham ti hi tuni a ngaito khom diuva kadeisah khat chu ahi. Hitoh kilhon chun tuni hin Bible i ven ahile, Genesis bung 18 chang 10 a chun, Isaac pen ding hi Pakai Pathen a kona hung miho a konin Abraham koma, kum kit chavang lai le chapa khat nahin ding ahi, tin Abraham koma chun ahung seijun ahi. Hiche thangkou ahilouva le hiche message i vetna le langkhat a sei ding chun, hina dol a jong Sarah jong chu chi ngah ahitai, tehse ahitai. Abraham jong tehse ahitai. Ahinla hiche lamdol chu hiche chun khat in um ta jongle, Pathen a kona thu hung chu numei chu gai ding ahin, numei nagai ding ahi, iti a, cha nanei ding ahi ti chu hung kilom ding dol chu ahi. Ahinla numeinu koma chun asei jopoi, a inneipu Abraham koma chun asei je, ti imun ahi. Chuche ahile, insunga ding chun inneipi sanga jong inneipu chu gaman tam jep ahilouva le, mopohna jong len jep, thuneina jong len jep hi dinga hi kilom tah in imun ahi, chuchu Bible a kona imu ahi. Chuche ahile tuni hin, hiche thudol toh kisai chun pate mopo ihiuve. Pate hi insunga dinga leng king, lengpa ihiuve. Chule gamsunga dingin jong tuni, tulai vang chun langkhat a sei ding chun numei jong officer lentah tah, IAS officer ahilouva le MCS ahilouva le jat chom chom a, tun MLA minister langa ga ti leu hen. MLA minister, MDC ahilouva le leiset gulset na kilhaitetna numei chu sangtah tah chu aum tai. Ahilouva le eiho houbung kiloikhomna a jong nidang lai chun numei Reverend kiti hi aumpon ahi. Ahin tulai in aum tan ahi. Ahinla langkhat a sei ding chun Bible dungjuiya vang chu ivetna le numei in khottheng adop ding hi Bible in ana phalpon ahi. Ahin tunin um jongle, hiche kah lah jong hetkhen ngai kit ahi. Chuche ahile numei sangin pasal chu achungnung mama jo e, ti hi iseidoh ngam ahi. Hitoh kilhon chun tuni hin, pate mopo ihi taule, tunin imopohnau hi iti ilah uva, na insung le ka insung phatthei changa, igamsung, inamsung phatthei chang ding ham. Tunia ijouva kahin sei bangin kangaito jing chu, paten mopohna hiding dola ilah lou jeh uva hi tunin igamsung hi phatthei kichang lou ahi. Na insung le ka insung phatthei chang jou lou ahi ti hi jeng keiya seidoh ngam khat chu ahi. Hijeh chun pate insunga mopoh hina ahin. Amark in kive hen lang hijongle, mark ahin 99 tabang mark pu dingin kakoi in. Percent langa ivet jongle 100 la 100 hi pate mopohna hi dingin kakoi ngam in ahi. Ahin tulai miching mithem hon itobang in akoi diu vem kahepon, chulai kah vang chu kei mudol in, pate hi Bible dungjuiyin vang, pate hi mopohna la mopoh chungnung pen, Pakai Pathen thusah le Pakai Pathen gon dungjuiya chang ihiuve, ti hi kasei ngam in ahi. Hijeh chun, ivetna le, Genesis bung 6 langa chun ipi imu kit nam itile, twisang let ding ahung kisei in, hiche twisang let ding chu koi koma kisei ham tile, Noah. Noah mipa tehse ahitan. Hiche lai phat chun atha vang chu hat diu, mihem kum tamtah tah hinna dam phat ahijeh chun hatna lai ding chun tahsan aumin. Ahin tulai ding ahisah le Noah jong chu tehkem bet hita ding. Ahin Noah koma chun, kong in nei kisuiyin tin lhangsam ahung kit in ahi. Pakai Pathen a konin thu ahung kit in ahi. Ahile, hiche ahin ivetna le, hiche a iga mudoh kit ding chu, Noah chu mipa ahin, hijeh chun Noah koma hiche thusoh chu hung lhung masa kit in ahi. Natoh ding vang chu achangseh a toh dingin hiche thusoh chun aseipon. Nakho naveng najat chanpi ho mi ho jouse jong hiche kihinso theina dinga chu hiche nangman naseidoh a nabolsah ding ahi. Achanga bol ding hilouvin, athu vang chu ama koma hung lhung masa ahi. Hiche ho hi vet tengle, pate hi mopo ahi mong mong e ti hi Bible a thuhina khat chu hi ahi. Hitoh kilhon chun tunin, pate mopo ihinauva hin, itobanga mopo ihiuva, iti mo ipoh diu ham? Hoilai muna chu mo ipoh diu ham? Itobanga hinkho iman diu ham? Ti hi tuni kasei nom khat chu hi ahi. Tulaiin pate tamtah hin imopohna kihepha louvin, khatvei kom kom le, iji ichate masanga jong, kei hi koi kahi neihet lou ham? Ahilouva le, iche ivana jong, kei hi koi kahi neihet lou ham? Ei le ei jong hi ihina kihaimil khom a, ei le ei jong hi kitahsang ji louva, ei le ei dinmun jong kihet jou louva, eima le eima hi introduce ga kibol ji. Vetsahnan ihet phat nalou mun khat na chu che a le, mi ho vang chun nang nahung kiphon lou le eitiuvin, chua chun kamin chu ahin kachenna chen ti vang chu kiphonna khat chu het khah louna mun a chu akinei thou. Ahin insunga iji chate la kei hi koi kahim tia kisei kiti jong hi phatah chan pate hon ngaito le hon jachat ama um e. Hichun avetsah chu ipi ham tile, pa nangma dinmun, nadinmun nakihet poi ti chu avetsah ahi. Moreh langa hin thusim khat aumin. Moreh hin, nilhah lang hin, mipa mi ni mi thum hi, ju ahin don un, ju khamin ahung u le, ahung nau lampi ahin, mihon ahin nuisat un ahile, Bon in nuisat ham, kei koi kahi neihet lou ham? Ahin tin ahile, cha mipa khat chun ahin donbut in, kahe e, kahe e, kahe mama e, suna naodon pa chu nahi e, ati e, ti. Hibanga chu, ama hina chu kihet louva ga kiphong khu godan ahin. Ana he gil mama jeng pa chun, ahina ahin seidoh chu, pate a dinga chu jachat umtah hi ahi. Tichu ipi ham tile pate chu sun na hin nao adon jiu. Ajite ho hi bazar kaja lukmai gato uva, nilhah teng le hin ahung vailhun teng ule, naodon mena chu cheng nga nga pe jiu ahi ti chu. Hiche cheng nga chu akichoi uva vendor a chu agadon ule, ama le ama hung kigeldoh gotna kham bep ma chu ahin dondoh u chu hi ding a. Hijeh chun kei koi kahi neihet lou ham? Ta kiphaosa ta hung penna, kahe e, kahe e, suna naodon pa chu nahi e, ti chu, thu jao chu kahi e. Ingaito a le hiche jong chu jachat umtah ahi e. Langkhat a sei ding chun naodon jong chu pate mopohna ajao thouve, apha nalai e. Ahile, kajah kit khat chu Churachandpur langa hin, atobang ma chu ahung um kit na ti chu um. Nilhah hin ju hung kham, mipa chu hung kham in, ahung eu. Kei hi itobang mi kahi neihet lou ham? Kei hi koi kahi neihet lou ham? Tia kiphaosah tah a hung pen le, nupi khat hin ahin donbut e ti chu. Kahe e, kahe e. Suna natoh ding helouva, baya la tou lele pa chu nahi e, ti chu. Naodon pa chu phajap nalai. Suna bol ding helouva, mipa khat in bol ding helouva, bazar muna kitung tung jeng nupi hon ana mu khop mama pa chu. Nilhah khu hung jin phat na, kei hi koi kahi neihet lou ham? Kei hi ipi kahim tia, ama le ama chu, hilai muna chu, hung kiphongdoh kit hi chu. I ngaito le, hiche chu ahi tunin, paten mopohna itobang ham ti hepha louva, ihinkho man itobang ham ti hepha louva, nomtah a, inchen louchen itobang a kasem ding ham, ka Christian hinkho jong itobang hi ding ham ti gelpha lou khop a, chule eima le eima jong ihina kihepha lou khop a, kimansah khop a, hinkho iman pau hi, tunin ve leu hen. Israel te Pakai Pathen in gal kona asol uva hin, hiche a gal mun uva hin, chonset abol lou diu, ajeh chu Jericho mite hi haosatna dim ahiuve. Hiche jeh a chu hiche a haosatna u hi navet lal lou hel diu ahi tin Pakai Pathen in thugahna ana nei in ahi. Ahile hiche thugahna pa hi, Achan kiti pa hin aven ahile, o, sana chu adeicha mama jeng tan, guhthim in ana kilah khan. Hijeh chun guhthim a kilah khah phat chun, Ai kho ahin Israel ten jumna ahin toh uvin, gal a konin ahung jam uvin, thina tamtah atoh uvin, akisukha le, ahilouva lam mahapu a hung lhung tampi aum uvin ahi. Hiche vetna le ipi jeh ham? Tunin. Ahile hiche phat in Joshua jong hi alung aneo tan ti ding ham. Hiche phat chun Pakai Pathen adong tan ahi. Pakai Pathen ipi jeh ham tia Pakai Pathen adoh phat hin, Pakai Pathen in ipi ana donbut nam tile, o, chonset bol lou dinga kathulhah ho, kathumop ho hi nahaimil uvin, don louvin nakoi tauvin, hiche jeh chun najat suh nakisuhtheng kit louva le, iti jongle Pakai Pathen keima nangho hi kaumpi kit talou ding nahiuve, atin, hichun Joshua koma hin thu aseiyin ahi. Hiche vetna le, Achan chonset jeh in, koiman jong ahepoi, ahinla Israel nampi chu Pakai Pathen in adalhah phat in, o, ahi ding bang ahi jou tapouvin, jumna le maimohna atoh uve ti imun ahi. Sopite ho, tunin, inam sung u, ijat sung u, i-in sung u le, ikho sung u le, ihoubung sung uva, phatthei ichan lou nau hi, hiche ho jeh chu ahi. Pakai angsunga, ichon ding dol le, ihi ding dol, ihi lou jeh u le, Pakai douma ibol jeh uva hi, tunin mipi tamtah na insung naji nacha phatthei channa ding jouse chu mipa nangin nasuhtang peh jeh a, insung phattheina lhasam a naum ji ahi ti hi tunin isei nom u chu hi ahi. Ve leu hen. Hiche jong hin kaga lahdoh nom khat chu, Joshua chun, o, leader lamkai hina khat akimansah khan ahi. Ajeh chu ama in, gal kon masang chun, O Pakai Pathen, tunia hi gal kon kit ding kahiuvin, hiche ka gal konna in Pakai Pathen, nangma lunglhaina hiding hinam, nangma neigonpeh nom ipi ham, keima kigonna hiche hi, O Pakai Pathen, tilang Pakai Pathen chu dong hen lang hile, Pakai Pathen in Achan chonsetna chu amasang advance a aseipeh thei ahi. Chua kalahdoh nom chu, Joshua lamkai phapen pan jong vang chun, Pakai Pathen ana dong masa jep lou aume ti chu aumin ahi. Henge hinante, mihem khat chu nikhat kisuhmona jong uminte, imol ni jong uminte, ihatlou ni jong uminte, ilhahsam ni jong uminte. Ahilou Pakai Pathen adoh phat in Pakai Pathen in, athah in anam sung asutheng in, athah in Pakai Pathen in thahatna apen, athah in galjona apen ahi, Pathen min thangvah in um hen lang. Tunin hiche chu ahi Christian hinkho diuva poimo pen tah chu. Christian hinkho poimo ivet teng le, lhagao hinkho a poimo ho hi, tahsa hinkho a poimo ahi. Tunin Pakai Pathen ichung uva kitepna, van kot kona phatthei kahin buh lha ding ahi ti hi, lhagao hinkho iman teng uva ding hilouvin, leiset idam sung uva dinga phattheina ichan diu chu eiseipeh u ahi. Chuche le tunin, ilhagao hinkho hi isuh diuva le, tahsa hinkho a jong kasopite ho tunin, USA te, ahilouva le Korea te, ahilouva le koi nam nam te iga sei uva, iga ochat uva, miho haosatna le miho themna ho iga ochat jiu hi. Eiho jong chu ipi bola Pakai Pathen chate khat ihiuva le, Pakai Pathen in amaho haosatna le, amaho chihna le, amaho hihtheina jouse jong chu eiho dinga a-it dem kati ahi. Ahinla tunin pate, pa, nang le kei in hi dingdoh le hi jou lou jeh a hi, igamsung jong phatthei chang jou lou, chihna jong koima kipha jou lou, haosatna jong koima kipha jou lou, boltheina jong koima kipha jou lou. Miho hihtheina thusima kisei a, ahivanga chuchu eima hidoh dinga kigonna jong kium ji lou ahi. Chuchu ahi tunin Pakai Pathen gaosap ichan nau kasei nom pen chuchu hi ahi. Vele sopite ho, hiche ahin, iga deisah u hi, tunin point ni le thum kaga pe nom in ahi. Noah chu veleu hen, O Pakai Pathen a konin, kong in nei kisujin, kisem tan, gophal thingin, tin thupeh hung phat hin, aman jong aji achate akou khomin, phatah chan Pakai a kona athu ja asei tan ahi, khatna. Anina dingin amatah a kipat in, manchah kipoh in, kong in nei ding thing ahol in, na atong pan tan ahi, nina. Athumna veleu hen, achapate ho mi thum hon jong, apa nung ajui tauvin ahi. Thumna. Abana ivetna le, ajinun jong ajuijin, achate jong ajuijin, ahile hiche ana toh lai tau chu ipi phat lai ham. Khal lai ahi ti chu. Nichang sa veng vung jing. Go mong mong ju lou phat ahi ti chu. Go ju lai tah a tui hung len de ti chu angaina hin akilom in. Nichang sat lai tah a tui sang hung len de kiti chu kilom lou phat ahi. Ahile hiche kilom lou phat lai tah a, Pakai Pathen in Noah hin seipeh hi, Noah in achate athu jon, aji athu jon in, amoute jong athu jon. Aban in jong atute kisan jong athu jo e ti kimu thei in ahi. Hiche chu ipi jeh ham. Noah hin hi dingdol kicheh tah mipa hina anei jin. A inneipi koma hi dingdol anei jin. Chate koma hi dingdol anei jin. Moute koma thusei doh dingdol anei jin. Ahi dingdol tah cha cha hin thil abol in, thu asei doh in, na atong e ti kimu e. Pathen minthangvah in um hen lang. Tunin Pakai a kona mi masa imu lah uva hi, Noah hinkho kasei ji teng le, kei jong kalung adam mama jin katha nom jin ahi. Ahin vang kei jong Noah tabang chu kahi vang kati pon ahi. Hijongle Noah hi thanom le ahi. A inneipi jong anel poi, achate jong anel poi, hepa tulai tah, nichang sat lai tah, kong in suh angol hoi behseh jong ati pon ahi. O, gimtah in na tong khom uve. Kilungto tah in na tong khom uve. Achainan tui sang hung len in, go hung jun tui sang hung len in. Amau chu nomtah in na kitoh chai uvin, lungmong tah in um tauvin ahi. Hijeh chun Solomon in Proverb lang chu ivetna le, mi lou natoh gim laiya, nom imut pa chu iti jongle, kelthu a kijum so de ti chu. Hijeh chun thil jouse aphat aume ti hi tunin hiche a kona kalah doh nom chu ahi. Tunin pa, na inneipin, na thusei jouse henge ati thei hinam? Na chaten asei jouse henge hepa ati thei hinam? Mi khat hin nupi khat hin tin asei. Pastor pa, ka inneipu hi apotdoh a, lhakhat lhani natonga sumlo a apotdoh hi. Ka chate toh ka hinkho man anop dan dan. Houin kai jong anom e. Insung maicham jong anom e. Kholai len jong anom e. Ka inneo jong atu ji. Ahinla o, ama hung lhun teng le, houin jong ka kai thei ji pouvin. An jong duhdan ka ne thei ji pouvin. Kholai jong ka leng thei ji pouve. Ajeh chu ama hin jingkah nilhah in ju adon in, kholai len tam jongle mi toh eiging mon, houin i kai jongle altol mana na kai u hi eitiuvin. Hijeh chun insunga hi ama um pou le kipana um pon, lunglhaina um poi. Ka lung jong among poi, ka kipah thei pouve ti chu. Ngaito leu hen. O, ka pau in eidalhah u chu anom e, ka pau hung loi le o, ti pa chu hile, nom um e ahi. Tapa umlou hi anom e kiti ho chu, insung chu itobang insung hitam, tunin gotmun, damun meidil, damun meidil itiu chu, tunia hi hiche damun meidil manna dinga chu rehearsal ibol pan u ta chu. Chua chu pate tulai pate tamtah hin, ken kasei jing chu. Pate tamtah government in mopohna pe jong hilou, area ahilouva la lhang haosan mopohna pe jong hilou, pate tamtah in lamlen measurement nahin bol jiuvin. Koi ham hicha napahcha diuva, koin mopohna napeh u ham? Nabol ding dol u chu ipi ham? O, insunga natoh ding dol kitoh in lang, insunga nasei ding dol kisei in. Lhang lampi nang tena ding darkar poi kati chu, haosan kitena uvin te, ahilou government lampi chu government in kitena ante, haosan kiboipi nante, job card tham khat in kiboipi nante, nahon boipi uvin kati ji. Iboipi lou lou ding kakiboipi a, igimpi lou lou ding kakigimpi a, isei lou lou ding kakisei ji chu. Hiche chu hoilai mipa lhing, hiche lai chu hoilai mipa lolhing le mipa phattheiboh chang, pate chu ihi thei diu ham kati chu. Tunin veleu hen, Jacob chu Pakai Pathen abot tahtah ding phatnin, aji achate anei agou jong adalhan ama hi twipi agalkai in, Peniel mun a chun, jan khovah in ama hin Pakai Pathen toh kimuto dingin, a upa koma lhunna dinga hi, aphul mama chu, o, amasapen a Pakai Pathen toh kakibot angai, Pakai Pathen kanai angai tin Pakai Pathen anai in ahi. Veleu hen Pakai Pathen ahin nai tahtah phat in, o, Pakai Pathen in ahin vil in ahi. Chuphat in akibolpina min ipi ham, Jacob ahi ti chu. O, Pakai Pathen in akibot lhon laitah in amin akhelpeh tan ahi. Nang hi Jacob kiti talou ding ahi, Israel kiti ding ahi. Jacob chu milepchepa tina ahi chu. Ahin Pakai Pathen angsunga kitahtah, aji acha jong hin dalha, Pakai Pathen bel tahtah hin bel phat chun, Pakai Pathen in hiche milepchepa chu Israel kisah ding, namtin mipa nahi ding tin phattheiboh tan ahi, Pathen min thangvah in um hen lang. Kasopite ho tunin, mipa hi ding dol hi chu la, mipa Pakai bon in lang kisugim in, mipa Pakai angbel in, mipa gentheina thoh in, o, insung maicham mipa nang aluidoh pa hi, ipi bol nachate nangansea a, nachaten maicham ahin gon jongle, nang chu asunoh pha napan ji ham? Aji in jong nomsa joulou, achaten jong insunga pao toh um chu nomsa joulou kiti chu, o, leiset jong kichai deh kihi ahitai. Hiche vala bolbe ding vang chu kei vang kahe tapon ahi. Ahe nom u le, nahon nahet u le vang kahepon, kei vang kahe tapon ahi. Leiset hinkho dinga jong anom lou pentah, vangam chana nomdoh talou ding chu, o, kapao aum nom kasapoi, kapao aum hi keiho ading gotmun ahi bouve ti chu, chuchu hi ahitai. Chuchu ahile tunin kasopite ho, Moreh a naodonpa chu pha kasah nalai chu, naosen adon chu. Ahinla chuchu apha chu hideh lou chu. Veleu hen. Tulai tamtah hin, minu hon insunga neh ding anhol uva, mipa hon baila la toh ding hilouva sun nilhum lhum a ga kitunga, ahilouva le mipa hon bol ding tamtah um chu kihetmosa a, anu ngansea, kilep lele ho chu Proverb in asei chu, ijouva kasei chu. Chuchu hung lhung deh ahi. Kijumso lou nikho chu um lihel deh ahi. Pakai Pathen hung masanga leiset chunga mi otcha um ding, khatna kijumsona. Mi phalal a um ding, aman aphalal seh lou achaten jong mi ahin phalal kit ding, nina, kijumso ahi. Vangam nikho Jesu Christa hung ni jongle kijumso deh ahi. Hichu ahile sopite ho tunin, na Christian hinkho le ka Christian hinkho hi, ipi bola hi kiphasam ji ham, ipi bola golnung iphah ji lou ham, ipi bola chu tunia hi mi otcha gunsen a i um ham? Tuni Pakai Pathen a um phattheina chu nanga dinga um ahin, nanga dinga jong kikhen, ama nang nakipe lou ding tina umpon ahi, kasei ji chu. Kanaote kachate koma, themjil ha jil in jil uvin, themjilna Pakai Pathen song pumin tao pumin themjil uvin. Tupna nei uvin, tupna kicheh tah nei uvin. Na Christian hinkho vangam hoitah in tupna nei uvin. Na themjilna uva service ipi pen ham natup pen chu tupna goal nei in lhai uvin. Pakai Pathen bon uvin. Nikhat la mi IAS officer a, nang dinga IAS officer um lam, um ahi. Na them popo a la. Pakai Pathen alung lhai le. Ipi bola mi jeep le car a lhai a le, nang dinga jeep le car kisem nom, company ten asem chu, oh, sum nei jouse dinga sem ahi kati chu. Chate naote tilkhouna kasei. Hijeh chun tunin, mipan, nahina ding le namopohna hi phatecha nalah tup louva le, golnung phalala, golnung phalala i um diu ahi. Abanin ve leu hen, Akan chonset in Israel nam pumpi jumna atoh tauvin ahi. Hijeh chun mipa nangma jeh a hi na insung gaosapna chang ding ahi. Pathen le jouse nadaldoh ding ahi. Ti hi, tunin kasei nom thupi pentah chu ahi. Sopite ho, tunin hiche thu hi ilungthim tah uva, giltah in ngaito khomin, pa hina kihetchetna, pa hina kona hi Pakai anga kithah le kitna, Pakai bon puma, o, Jacob in, Peniel muna Pakai abona, phatthei neiboh tokah kalha lou ding ti bang, tunin Pakai Pathen athah in bon hitiuve, phat aum nalai nang ding, nang le kei ding. Phat idam sung hi phat inei hi. Nadam lou teng le phat akichai tan ahi, kile nom le chun nakile thei lou ding ahi. Naji nacha nakile nom sang le nakile thei talou ding ahi. Hijeh chun tuni phat aum pet chan Bible in ipi asei em. Phat kijen pet cha hi kichoh un ti pa chu. Tuni, tuni ahi. Tu phat tah hi nanga dinga phat ahi ti isei nom u ahi. Hijeh chun tunin sopite ho, hiche lai lungthim hin vom a, hiche lai hinkho a hi, nangman jong Pakai anga thulhuh nanei dingin tuni hin, chona lentah kahin nei nom in ahi. Vele chun, Noah, athusei jouse khat jong achaten anel pon, a-inneipi jong anel pon, amouten jong anel tapon ahi. Na, hiche jeh chun Noah phatthei achangin, tahsa leiset a kihinso tauve, twi sang ni ijat len jongle twi chunga nomtah chan aji achate toh, amoute toh, atute toh hinkho amang tan ahi. Tuni nomtah hinkho iman theina ding. O, nang le kei khut a kingai. Hiche chu hoiya um ham tile Pakai Pathen koma um ahi. Pakai Pathen koma um chu chanlelna ding umpon ahi. Chan theina dingin tuni hin Pakai Pathen bel hitiuve ti hi tuni isei nom u ahi. Hijeh chun nahina kikhol phan lang. Nidang a naneh nadonna konin jong tunin atha tah in nahinkho kive pha kikhol pha kit in lang. Nahinkho mandan kikhol in lang. Mipa, pa nahina konin tuni hin. O insunga, alen pen kahina toh kilhonin. Tunin kei jong insunga, Pakai Pathen phattheibohna, polut tang kate. Houbung sung le khosunga, o Pakai Pathen phattheibohna hin polut pa hitang kate. O gamsunga dingin jong, Pakai Pathen phattheibohna, polut pa hitang kate, ti hi tuni hiche message a kona hi, Pakai angsunga thulhuhna la a, atha tah Pakai hin bel dingin, chona lentah kahin nei nom in ahi. Achaina dingin, Pakai Pathen henga, taona kahin nei nom in ahi. Taona nei hitiuve sopite ho. Tunin sopi nalungthim tah a Pakai hin neijin lang, Pakai hin belin. Nadihlouna ho Pakai anga phongin. Nabolkhel ho Pakai anga kisih pumin Pakai hin belin. Pakai in chonset nong ngaidam lal neipon. Bolkhel jouse jong hi Pakai Pathen in O, ama nabel tengle thil jouse nangaidam ding ahi. Jacob jong chu, o, milapche pa hina konin phattheiboh nampi, namtin pa asemdoh tan ahi. Hijeh chun tunin jong nangma hina konin Pakai hin bel in lang. Nahina konin tuni hin kithah sem in lang. O, phatthei polut mipa. Phatthei channa mipa, insung Pakai Pathen, phattheibohna mipa hita dingin, tunin nalungthim tah a Pakai Pathen nahin bot ding kahin taopeh nom in ahi. O Pakai, tunin nangailutna vangin, nachaten, kahi dingdoh lou, kahi jou lou jeh uvin, ka insung le, ka houbung sung le, ka khosung le, ka nam sung, gaosap kachang jiuve. O Pakai, tuni hin, hiche gaosapna kona kile kitna. O navan phattheina changa, leilam phattheina changa, mipa lolhing, insung semtup mipa, insung sunom mipa, gamsung sunom mipa hithei dingin, Pakai, tunia nathu ja ho jouse hi, navan thu chun Pathen, kalunggil sung tah uva nahin tonga, nasopa ogin kichai nunga Pakai lhagaovin, o, hiche ochang hi mangcha a, mitin lungsunga hi nangma thusei doh jinga hung panga, hiche kahinkho kiledohna hi a, nikhat le navan gam nichan a jong Pathen, o, mipa lolhing, mipa, hina kona hi Pathen nangma nai jing mipa kahi theinau hi ngei dingin loupina nangma hin pe, Nazareth Jesu min in kataovin ahi. Tunia hiche thu iseidoh ho, Pakai Pathen in ibon uva dingin athu phatthei boh peh u hen, kakipah e, Pathen in phattheina bonchauvin.